3、4、5，很多球友什么？ Many players stand like 然后他 this. 这样站位。 The first thing I want to point out 第 is 一 the 个说 backswing 这个拉 pulling 手的 issue. 问题， The 很 first 多正 reason 手 is 攻 that 球 they 拉 stand 手 with 是 their 因 feet 为它 parallel. 第一个 Look, 是平 when your 站， hand is 你 placed 看 to 你 the 的手 side, 放 it 侧面，它也 naturally 像拉 looks 手 like a 动作一 pulling 样。但 motion. 当你 But when 左 your 脚 left 在 foot is 前 in 呢， front, 右脚在后 and 以 your 后， right foot 你 is 看 behind, 这时 your 候 forehand 正手攻 contact 球的击 point 球点就可 can 以 now 放 be 在 placed in the 右 right 前 front 方了。 area. 那 But 如 if 果 your 说你 feet are 平站， parallel, 你还不 and 转 you 腰， don't 那肯 rotate 定是 your 在你身体 waist, 后面击球。 you'll 我给大 definitely 家做 make 一个大家 contact 看。 behind your body. Let me show you an 你看 example. 很多人的击球 Many 点是什么？他 players 放 don't 到这 dare 儿 to，take the ball in front. 他不太敢赢前。所 So 以 the 说， first 第一个 key 关 point, 键点就是所有的正手位，尤其在初 especially 级 at the 的时候， beginner level, 大 is 家一 how 定 you 要 should 怎么站 stand. 呢？一 Your 定要 left foot must 左 be 脚 in 在前， front 右 and 脚 your 在 right 后。 foot behind. 那么这样的话，我才 Only 能找 then can 准 you 更 find a 好 better 的右前 contact 方的 point 一 in 个 the 击 right 球 front 点， area. 这是第一个问题啊。但是很多人的左右他是这样站，没有 Just 必要， leave 就 about 稍 half 稍 a 的 foot's 留出 distance. 半个脚掌的，我觉得这个距离就可以了，也不要太多了。那 Your 么 left shoulder 你的 should 左 face 肩呢 slightly 是 toward the 冲 front 于 of 球 the 台 table. 前侧的，就是它 Compared 比 to 你的 your 右 right 肩呢 shoulder, 要 it should be 更 more 面向 oriented 于球 forward. 台前侧，它 They 不是 should not 平 be 行的 parallel. 如 If 果 they 是 are 平行的， parallel, 即使你这样站，但是 even 你 if 是 you 这样 don't 在 pull your 打， arm back, 它也是 it's 错 still 的。 incorrect. The 右 right 肩 shoulder will 拉 move 到你 behind 的 the 左 left 肩后 shoulder. 侧，正 This 手攻 becomes 球 more 或者 obvious 正 in 手 forehand 正手 drive 拉 or 球就会更 forehand 明 move. 显了。 Watch left shoulder 左 forward, 肩在 right 前， shoulder back. 右 Below, 肩 let's 在 look at 后 the，hips. 这是我们第一个要给大家讲的知识点。那么我们这个理解以后呢，下 How 面 can 我 we 们来 keep 看 them open? 这个胯呀怎么 Here's 能 my 打 small 开呢？ tip. 第 When 一 the 就 ball 是 comes, 我 you 的 need 小 to 经验 rotate your 分享 body. 是什么？就是来 If 球 you 以后 don't 是需 rotate, 要转体的 yes,。如 you 果 can 说 touch 你 the 不 ball like 转 this 体， at 你 first. 确实你刚开 But 始这 once 样 you 碰 try to add 是可 power, 以的，等 you'll 你一发 rely 力 only on your arm, 全 and 用 there 手 will be 了， no 还有就是什么连 continuity. 续不了，对吧？ The 所以我们 body 在打球的 rotation 情 is 况下呢， actually 大家 simple. 看，其 A 实它这个身 forehand 体的转 drive 动 doesn't 比较 require 简 as 单， much 因为正手攻 rotation 球它不 as a 用像正 forehand 手拉 move. 球转动 When 幅 we 度那么大 rotate,。我们 your 在转 hand 的时候， should 刚开 stay 始 in 养 front 成 of your 好的 body, 习惯，你 not 的 like 手啊 this. 放在身体前面，不要 Bring 这 your 样。 hand 所以说 forward. 这个环节我们该怎么避免哈？我 Place it 手 in 拿 front 到 of the 身体 table. 前面来，放在 And 球 when 台 you 前 rotate, 侧，然 your 后我 hand 一 goes 转 to the side of your 体， hip. 手 How much do 放 we 在我 rotate? 胯的侧面停了。那我 First, 转体到什 look 么 at my 程度呢？ hips. 第一 They're 个， not 大家 facing 看 the table. 我的这个胯，它 When 不 the 是 ball 冲球台 comes, 前面的，它 they 是冲 face the 向 umpire 来球以 area, 后是 not 冲 the 向 side. 裁判位置的，它也 That 不 would 是 be 冲 too 向 much 侧面的，这就 rotation. 转多了。 So 它冲 after 哪 the 儿 ball 呢？ comes, 裁判就裁判是在球网边上坐着的，对吧 we rotate 所以 until 我 the 们在来 hips, 球以 knees, 后，我 and 们 toes all 转 point toward the umpire. 我的胯和我的 After 膝 hitting the 盖和 ball, 我的脚 look, 尖 my 指 hand 向 is 的 in 位置 front, 就是裁 next to 判的 my 位 right 置。 hip, 那 right 在我 around 出 hip 球以 height. 后，你 You 看我的 shouldn't 手 hold 是 it too 放前 low. 面，我一转，手的停止位置是 Too 在 low 我 causes brushing 右 upward. 胯左右的位置，就 And 在我 not too 胯的高度， high. 就你 Some 不能拿 players 太 stand 低 too 了 tall and。你 hold the 拿太 racket 低， high, 很多球友说为什么我 which kills 正 the 手攻 art. 球有摩擦，是因为你向上蹭的。你也不能拿得太高啊，有些球友在这儿挥，还站得高，那就错 Basically, 了。 the lower 弧线 half 制 of 造 your 不了 racket，就 should 在 be 球，就 roughly 是你 level 球 with the 拍的 table. 下半部分，在 After 球 hitting the 台 ball, 上方，这 if 个 your 位置就 shoulders 相 open 对 up, 是合理的，就这样 you will 的， naturally 不能 create 低 a，pulling motion. 不能太高。啊， One 就基本 cause 上 is 是 the 你球 shoulder, 拍的 and 下半 another 部 is the 呢， elbow. 跟这个球台的高度 These 保 two 持 points 差不多 often 就可以 cause a 了。 pulling 那么 motion. 我们在出 So you 球以 must 后呢 lock your，因为 shoulder and 拉 elbow. 手，如果 Watch 说 when I 你 swing. 肩膀打开了，你 My 是必 shoulder 然 doesn't 会有 move. 拉手动作的。一 It 个 stays 点是哪 fixed. 儿？肩， And 一个 my 点是 elbow. 肘。 I can always 就 see 这 it. 两个拉手 When I 动 hit the 作 ball, 那 I can 所 see 以你 where 得 my elbow 锁 is in 肩 the 锁 backswing. 肘。怎么锁肩锁肘？我给大家做一个哈。 Hold your 我挥 shoulder 拍的时 for 候， it. 我肩是不动的，看它是固定住的，对吧？好，那 So 么 my 我的
elbow. 肘，我用余光来看我 I 的 can 肘， actually see 我 my 也 own 是能 elbow. 看到的。就 When 我 I'm 在 playing, 打的时候，我 my 的 eyes 眼 can see 睛 the 是能 backswing 看到我的 position 肘 of 的 my 引盘 elbow. 位置。那 Why 么 do 我 we 们 pull 为什 the 么会 arm 拉 back 手 too 呢？第一 much? 个就是因为你 First, 肩往 because 后 you 甩 throw 了。 your shoulder back. 第二个是什 Second, 么？ your 手 elbow 往 swings 后 back, 甩， that's 就拉 pulling 肘、 and 推 pushing 肘、 the 拉肘、 elbow. 推肘、拉肘、推肘。我 If 们 we 如果 want to 避 avoid 免我 this 们这 pulling 种拉 arm 手动 movement, 作， the 关键 key 点 is to 是 switch to 一 left 定 foot forward. 变成左脚在前，右脚 Right 在 foot 后 back. 啊，击球点才能放到前侧。第二个呢， Second, 锁 lock your 肩 shoulder. 就是肩膀别 Don't 让它 let it 跟着 rotate 腰 with your。你看 waist. 肩膀固定，球友们看我 And I use my waist 用 to 腰 drive 去 the 带 arm. 手，肩膀固定。来，我给大家挥啊，大家 This 看 is the， 这就是 incorrect 错的， one. 看。好，那我怎么办呢？大家 Watch 仔细 my 看我的 shoulder 肩膀， carefully. 看我 Look 的 at 肩 my 膀， shoulder. 是不 Isn't 是 it 固定的？ fixed? You can even 你 place 可以 your 摸 hand 着 on 你 your 自己 own 的肩膀， shoulder. 感觉一下。这个 Second 肘 point, 别 don't 让 let 它 the 往 elbow 后 swing 甩。 backward.
我的 During 肘在 backswing, 引拍的 keep 时候 the 放到 elbow 身 at 体 your 侧面 side. 停止。那么你看 The 肘 elbow should not 不 be 能 farther back than your 远于你的 forearm. 前臂，什么 If 意 the 思 elbow is？ 肘在后 behind 面，前 and 臂 the 在前面， forearm 让 is 它 in 变 front, 成一条 align them into 线 a，straight line. 大 Upper 臂向 arm 下 angled downward. 前臂 Forearm horizontal. 变横。很 Many 多这个环 players 节 do 是这样的， this. 球友 Some 们 of，you must have this problem. 是不是有这样做正手弓的？打 When 直做 hitting 正手弓的， forehand 因为你人体 drives, 站立太 because 高 you，stand too 所以 upright, 这个球你不蹲，你 your 身体 body 不重 weight 心不 doesn't 下 drop, 去，然 and 后 your 你要 backswing 引拍的 position 位置发生 changes. 变化，你 So 只能 you 往 can 下走 only。swing downward. 肩 Right 膀 shoulder 右肩 drops. 沉肩，然后 Upper arm 大 drives 臂冲 downward. 下，胳膊 Elbow 肘 stays 平行 level.，肘 elbow 不要 shouldn't 在 be behind the 前 forearm. 臂的后面，让它 Make 变 them 成 form one straight 一 line. 条线。从 From 侧 the 面看会 side, 非 it's 常明 very 显。 obvious. 不要不要这样，大家看，不要 Don't let 翘 it，stick up, keep it in 让它 line. 变成一条线。不要这样，拉肘、推肘、拉肘、推肘，这就是 This 错 is 误。 wrong 因为这 because 种 the 框架 forehand 太重要 framework 了， is 它决定你 crucial. 拉球的框架。 It 看 determines 看 your 这 loop 肘， framework. 好，跟前臂是一起的， You 肘一 must 定要 keep 撑 the 住 elbow 了， supported. 撑 Hold 住 it there. 撑住，这个 Fix 位 this 置 position. 把它固定住了，不要 Don't 让它 let it 往 move 后 backward or 往 forward. 前。你用余光，其 You 实 can 你可以 actually 看到 see 自 your 己的肘 elbow 部动作的 movements. 下 Now 面 let's talk 我们 about 来 the body 说身体的 position. 位置。那 When 么 we 我们在 rotate 身 the 体转 torso, 体的时候 the 呢， pulling 拉 arm 手动作 movement 是 is 第 the 一个。 first reason you 不 can't play 会 a 正 proper 手弓球 forehand 转体 drive. 动作的， Let me 我跟大家 explain 说 how 这 the 个身 body 体啊怎么 drives 带 the 动，就像 stroke. 我说的， First, 你第一 when 个 you're 就是 facing the 你 table 正冲球 directly, 台前， keep your 把手 hand 放 in 在前 front. 面， Then when 然 the 后 ball 我一 comes, 来球 I 一 rotate my 转， body. 我一带动身体，这个 But 球 if 就 you 带上 hold 了。 your 那如 hand 果说 here 你 and 放 then 这儿，你 rotate, 再转， the 球 ball 会被 will get 顶住。 jammed. 所以 So 我 when 们 the 在 ball 来球的时候 comes, 呢，尽 keep 量 your hand 手放在 slightly 前侧 forward, 去 preparing 打 for 正 the 手弓球 forehand 准 attack. 备。那 Then 么 on 在 this 过来 incoming 的这板 ball, 球的时候，我 my 的 right 右 hip, 胯 this hip area, 就你的胯部的这个位置，髋 opens together 跟你的 with your 膝 knee 盖 and 跟你的 foot. 脚，把 Open 它 them up. 打开。我 As 刚 I 才说了， said, 是冲向裁 rotate 判 toward 的 the 位置。 umpire's direction. 我 How 打 much 开 do 到什 I 么程 open 度 it? 呢？ Just 转 enough 动 for this 它就是 rotation 带 to 动你的 drive your 手， arm 微微 slightly. 的转动，不用说。Some 很多人 people 都转动的 rotate 幅 too 度很 much. 大，就有 Some 的球是 players 这样 rotate 转。 like this. 有的 Some 球是 rotate 脚 together 下 with 跟 their 着转 feet.。我来 Let me 跟大家 analyze 分析 this 一 for 下啊 you.，就是 When 你 you are a 初学的时 beginner, 候，我建议你 I 还是动。 suggest 你看 you 很多 move. 小孩子，他初级的时候他都动，其实 Moving 动是 helps 为 you 了让你 rotate 更好 better. 的找 It 找 helps you 到这 find 种 the 转体 feeling 的 of 感 body 觉。 rotation. 那 For 你看，比如说 example, 我 when I 前期 first 我刚 started 学乒乓 playing, 球，我 I 还不 couldn't 会转 rotate my 腰呢， waist 那么 yet. 我可以把 So 脚 I 动 moved 起 my 来。 feet. 那这样的话，你会发现你的腿不是别着的，对，因为你的膝要用力，你的腿部要用力。如 If 果 you 你刚 don't 开始 move 不 your 动 feet 脚， at the 你会感 start, 觉好像脚这一块就焊死在这儿，然 you 后你 will 就会 end up 动 twisting 的 your 什么， hips 开始扭屁 incorrectly. 股。所以 So 我 for 们 beginners, 作为对于初级学员的话，我们 we 是一定要让 definitely 他 let 动 them 的 move. 因为动起来之后，它会同方向，脚 Feet 跟 and 腿 legs 同 must 步发 power 力。 together. 那么 After you 打 get 好了 better, 以后 should you 要不要 still 动 move?？不用动了。那么 You 你 can 可以 move 怎么样 slightly. 微动？比如说我是这样的，看 Watch this. 啊，我的 My 脚 feet 是 land on 前 the 脚 balls 掌 of the 着地 feet.，但是实际上我的 There is 脚 still some 稍 small 微 movement 给 in 了 the 一些 feet. 动作在里面。前脚掌看蹬起蹬起，我是给了一点动作，就不 You don't 用 need 转动的 exaggerated 这么夸 rotation. 张了。那么如果说等你以后再打好的时候，因为 Because 拉球里面 forehand 是要 loops 动 require 的， movement. 所以 So I 我建议大 suggest 家还是 try 尽 not to 量 stand stiffly. 不要站死在这儿，这 If 样 you 打。 hit like this, 那么这样的话，你可 Your 能 leg 脚和腿 power 的发力点会 will 受 be 到很大的 greatly 影响。 affected. 第二个，你可 And you 能 may 始终 never 找不到 find 右 the 胯 correct 顶发力的 hip-driven 正手 forehand 体 action. 动作。所以你的脚可以刚开始可以跟着你的身体微微的转动一些。那我在转动的时候， How 我 much 转动 do I 到什么样的 rotate? 幅度是可以做成一个标准呢？我 My 的 right hip, 这个右 leg, 胯 and knee. 和右腿和右膝来球以 Rotate 后 toward 转 the 向裁 umpire 判 when 位 the 置 ball comes. 这个时候我的 At 左 this 肩是冲 moment, 前的 my。left shoulder faces 右肩是 forward 在后的， The 拉手 backswing 动作 stays 放 at 到 the 身 side 体 of 的 the 侧面， body 它就停止了。 and stops here. 停止以后呢，大家 This 看 is 这 a 是一个 key 关键 point. 点啊，看点就是 Your right 你右 foot 脚 must 得踩 press 实，
时，你不 firmly. 可能两个前脚掌 The 左 left 脚 heel lifts up. 后脚跟抬起来，它 There 是 is a 有一 weight 个重 transfer. 心的过渡。啊，你看我这只脚现在在引拍的时候，它是抬起的，它是踩实的。所以 So 我 as 们 the 在 ball 来球的时候， comes, 整 your 个 whole 人 body 的重心，因为你要 shifts 为了你 forward. 的正手拉球去 This 做一 sets 些 the 基础 foundation 框 for 架 your 的 forehand loop. 铺垫。铺垫你不能是什么？很多人的转是什么？平转。 A 正手 slight 动作 downward 最好有 press 一个 is helpful 压 for the 蹬 forehand 的动 drive. 作。啊，虽 Even 然它 though 的 it's 幅度 subtle. 比较小，但是你可以先找一下踩重心，
蹬出去，踩重心， Press, then 蹬出 push 去 forward. 找一下 Find 这个 that 感觉。 feeling. 那么你在拉球的时候， Then 你的 when 身体重 looping, 心找到了会很快。 your weight 那左脚的 transfer is 前脚掌 correct. 打起来，然后 You 你 must have 必须有 3 drops. 3个沉的动作。第一个 Drop 是 the 沉肩 shoulder. 第二 Drop 个 the 是 hip. 胯下来，第 Drop 三个 the 是膝 knee. 盖下来。所以我 As 们 the 在拉 ball 球的时候 comes, 转。 rotate properly. 好，这个 This 动作就完 prepares 成 the 好了 swing.。那么关键点在于我出球的时候，我的身体怎么办？出球的时候，大家看啊，脚 As your 尖 toes 儿 rotate, 转，这 your 个时 right 候 heel 你的后脚跟在你要 lifts 出 when 球 you 的时 hit. 候， Your 右脚 right 的后 heel 脚 must 跟 lift. 抬起来。必须 If 得 not, 抬起来，抬不 you're 起来 stuck. 你就站死在这儿了，你就 You're 还是 not 没有转换 rotating. 很多 Many 人是这 people 么打 hit 球 like。this. 你在球馆里是不是 See, 看到他 they 根本 don't 不会转 rotate at 身 all，就是因 because 为他 their 腿 legs 不会 don't 蹬 push. 所以身 After 体 the 的 weight 重心 shifts, 转换过来之后，膝 Knee and 盖 hip face forward. 晃全部是冲前了。刚才冲裁 Previously 判， toward the 现在冲 umpire. 前， Now 冲裁判 forward. 冲前，冲裁判冲前 Umpire,。那 forward. 我在出身体的时候，我 My 这个 hand is 手 placed slightly 同时 ahead to the right. 放在我的右前方击球。你看，慢动作出球，出球，出球，出球。好，身体 After 转完， rotating, 后脚 the 跟抬 heel 起， lifts. 动 And 作 the 就会 swing 完 is 了。 finished. 好，你看，压下 Press down, 来。 rotate 冲 toward the 向裁判 umpire. 出球 After 以后要 contacting 挥 the 臂了 ball,，你 your 的身 body 体开 starts 始 to 还原， return. The 向前 forward 发 force 力， stops. 停止。 Do not 这 let 个 the 动作一 movement 定 go 不能过度的 excessively to 左 the 侧 left.。比如说我是这样的，好，我是这样的，这就 This 是 is 错误 wrong.，一定 Never 不要过度到 over 左 rotate 侧 to the，left. 到前面